Ben, me pensi que las lengas minorizadas an totas las seunas plaças sus internet. Qu'es simple de filmar e de balhar lo parat au monde de enténer ua lenga. E, per exemple, jo, e ben, qu'èi encontrat au mensh, e ben, tres o quatre personas occitanofònas sus Instagram. 26 milions d'utilizators actius sus Instagram en França en 2024, 25 milions sus TikTok e mei de 35 milions sus Facebook. Es hialats sociaus que son pertot, mes quin s'i intègran eras luengas minoritàrias e qu'ei çò qu'i an a ganhar o pèrder? Que vam demandar a monde hèra actiu sus aqueths hialats virtuaus çò qui'n pensan e çò qu'i hèn. Que m'apèri Bruno, que soi moderator d'un grop Facebook qui s'apèra En Gascon. Dempuish quauques mes que hèc adara quauques vidèos en gascon sus platafòrmas com TikTok, Instagram e d'autes. L'objectiu permèr qu'es de har enténer le lenga en çò deus mei joens. Que comencèi de har vidèos en gascon sus autes platafòrmas que Facebook. Pr'amor Facebook qu'es mei ua platafòrma on le lenga de comunicacion qu'es a l'escriut, qu'i a tostemps los polemicas de grafia, tot aquò, e qu'i a lo monde qui ne saben parlar lo gascon, per exemple, qui diràn, bon, mais n'at sèi pas escríver e tot aquò. Au començament, qu'èri completament dens ua mentalitat d'anonimat, que volia incarnar un tic le lenga, non pas entà muishar le cara, mes entà enténer le lenga de faiçon orau, pr'amor qu'es important de véder le lenga justament com quauquarren d'orau e non pas quauquarren, ua lenga mòrta a l'escriut. E adiu a tots. E ben, uei, nos vam veire una pita expression que lo monde avián costuma de dire quand i recebián quauqu'un chas ilhs, qu'es una expression per far se sicar lo monde. Adiu! Adiu! Quò vai totjorn? Ouais, vai-li, vai-li. E ben, adiu, m'apèle Nicolas Granier e fau de la pita vidèo sur Instagram e Facebook. Qu'es mai que mai de la ricancoina, coma nos disen en Lemosin, qu'es a dire dau pitit jòc de mots, de la pita frasa, dau còp rimada, dau còp non, per rire un pauc. En Lemosin, i a un provèrbi que ditz: «Lo cotèu dau fenhant copa en bien.» E ben, qu'es vraiment curiós, perque coma copa pas tant. Ieu diriá mème que copa coma lo genolh de ma regranda-mair. Non, au debut, ieu fasiá de la pita vidèo per ma familha, e coma n'i a que parlan lemosin, d'autres que parlan pas, n'i a que lo comprenen, d'autres que lo comprenen pas, ben, ai pres l'abituda de metre de sostitols. Entau qu'èra un pauc un biais de far un pauc la promocion dins ma familha. Puei après, i ai vut notadament, l'autre de l'interrojar, lo Bruno Muret que fasiá de la vidèo, me soi dit: «Ah, putain, filh de garça, quò-quí qu'es pas mau.» Perqué ne pas essaiar de metre quauqua pita bestiesa sur internet? E i ai essaiat, quò, enfin, quò marcha. Quò marcha dins lo mitan lemosin, mas si quò fai 10 o 15 vudas, qu'es bien un mirau, diu, mas veiquí, qu'es entau que quò m'a vengut, e en mème temps quò me permet de sauvar un pauc tot ce, pas ce que collecte, mas tot ce que 'ribe de culhir. E entau, qu'es sauvat, au mens qu'es sur internet, donc lo mete sur, charge la vidèo sur Facebook, mai sur Instagram, e lo charge tanben per que quò siá sauvat sur YouTube, mas YouTube qu'es pas lo but de far la promocion, qu'es mai per que quò siá sauvat. Adiu, me disi Gabrieu Pelissou, soi lo creator de la cadena YouTube Parpalhon Blau, ont parli de causas divèrsas que m'agradan. Ben, alara, l'idèia de Parpalhon Blau èra de prepausar de contengut en occitan que siá pas necessàriament liat a l'occitan, perque èra fòrça important per ieu de crear de causas per tot lo monde, mas o voliái far dins ma lenga, e pr'amor que ma lenga es l'occitan, ben, ai decidit de o far en occitan. Mas l'idèia es realament de crear de contengut que m'agrada e que vòli compartir amb lo monde. Alavetz. Alavetz. Minjar. Menjar. Fèr. Far. Paisharèla. Parpalhon. Ouais, ieu fau fòrça, fòrça causas a l'entorn des jòcs. M'agrada de far de jòcs amé de monde que parlon català, aragonés, italià. E m'agrada de jogar un pauc amé las lengas, m'agrada d'explicar d'istòrias que sián d'istòrias realas o de causas un pauc mai poeticas que venon de contes. M'agrada realament aqueste ligam amé lo monde e amé tota la creacion artistica, literària. Contar d'istòrias, ieu soi una persona que conta d'istòrias. E adishatz. Adiu. Quin vas? Be va plan, e tu? E ben, que va, escota. Bon, e pòdes presentar-te? M'apèri Marie e sus malhums que soi Linguipixi sus Instagram, on parli un drin de çò que hèi damb ma vita e soi un drin tanben sus YouTube. E èi creat recentament stickers o pegasolets entà utilizar dens las stories d'Instagram en occitan. A la debut, donc, mon compte Linguipixi, qu'èra un compte entà parlar de çò qui m'agrada, donc lingui son las lengas e las sciéncias deu lengatge, e pixi es los mondes de ficcion. E donc son mos dus interès, e donc a l'origina parlavi en francés e en anglés, pr'amor soi bilingüe francés-anglés a l'origina. E chic a chic ai començat d'apréner l'occitan e ai avut enveja de parlar occitan tanben. Hèi de publicacions a còps en francés, a còps en anglés, a còps en occitan, entà parlar de ma vita, de çò qui m'agrada, donc de personatges qui m'agradan, e tanben entà parlar de çò que hèi dens ma vita estudianta, soi doctoranta en sociolingüistica occitana, donc ensagi tanben de parlar de la lenga occitana, si en occitan o en francés o en anglés. Adishatz los amics! Pr'amor las eleccions que soi tornat a Kyoto e qu'èi visitat lo palais de Nijojo, eth palais deu shogun Tokugawa Ieyasu, lo reunificator deu Japon. Que m'apèli Victor, que soi un estudiant au Japon e qu'èi ua cadena sus Instagram entà parlar deus mens viatges au Japon, en Asia, mès tanben de la cultura gascona. Tot prumèr, que volèvi practicar la lenga pr'amor los mens estudis que vau dilhèu víver a l'estrangièr, donc que serèi luenh de la Gasconha, de l'Occitània, mès qu'èi besonh de practicar la lenga, donc qu'utilizi aquera cadena entà melhorar lo men nivèu e tanben descobrir mei sus l'istòria, la cultura deus trobadors e partatjar tot aquò dab los mens amics e dab tot lo monde qui podré èsser interessat en tot aquò. Es hialats sociaus que son, com tot çò qui tòca ara informatica, dominats per anglés. Eras luengas qui an quauque pes economic que s'i an tanben hèit ua plaça pro confortabla. Mes quina ei era situacion deras luengas mei chinas? Ben, me pensi que las lengas minorizadas an tota la seuna plaça sus internet e, al contrari, me pensi que l'internet es realament un astre fantastic per aquelas lengas, perque, ben, son de lengas que s'ausisson mens que las lengas, ben, mai conegudas, las lengas majoritàrias. E justament sèm de monde un pauc escampilhats, i a de monde un pauc d'en pertot, mas es un pauc complicat de se retrobar per far viure la lenga, per crear de causas amassa, per nos descobrir. E me pensi que l'internet es un astre fantastic justament per amassar lo monde a l'entorn de la lenga, de çò que fa per aquesta lenga, mas tanben dins aquesta lenga. Es realament la tòca de ma cadena, es de crear una ret a l'entorn de contengut en occitan e sus l'occitan. Mas insistissi fòrça sul fach que es en occitan, mas pas necessàriament sus l'occitan, pr'amor que justament ieu vòli tornar metre l'occitan al centre de las causas, al centre de çò qu'es, es a dire una lenga, un biais de comunicacion. Un còp la setmana, mete una recanquena en linha. Avec internet, i a vraiment moien de, pas forçadament de far tornar viure la lenga, mas un pauc de partatjar, de far, au mens far veire au monde que quò exista e que i a d'enguèra dau monde, mème dau pas tan vielh que lo parlan. Que'm pensi que justament un avantatge entà las lengas minorizadas, pr'amor que, ben, es completament do it yourself, com disen en gascon. E alavetz que, Ben, de har vidèos atau, bon, qu'ei un tic de trabalh, pr'amor que cau har los sostítols e causas atau, mes totun, qu'ei simple de filmar e de balhar lo parat au monde de har enténer ua lenga. E lavetz que'm pensi qu'ei interessant, pr'amor qu'i a mejans classics com la television, la ràdio, dab emissions especiaus en lenga minorizada, mes en çò de las platafòrmas com TikTok, que seràn mesclats dab vidèos justament en anglés, en francés, en espanhòu, e lavetz que balha ua sòrta de visibilitat. Adara qu'i a hòrt personas qui veden las mias vidèos entà apréner mei sus la cultura francesa, pr'amor per mantunas personas en Asia, la cultura francesa qu'ei sustot la cultura de París, e donc que son hòrt curiós d'apréner mei sus las autas lengas, e donc mercés a las hialats sociaus que's pòt amuishar contenut en occitan a autas personas d'autes païses. Me soi rendut compte qu'i a causas en occitan, per exemple, sus Malhums, donc sus Facebook, i a hèra de grops d'ajuda e de partatge de publicacions e d'informacions, e sus Instagram tanben, qu'èi trobat mei e mei, fin finau, de paginas en occitan, mes ne soi pas segura que sian visibles peu monde qui ne coneishen pas l'occitan, donc ne sabi pas tròp se s'es util entà har conéisher l'occitan, mes per la comunautat occitanofòna, pensi qu'i a vertadièrament monde qui pòden har causas. E, per exemple, jo, e ben, qu'èi encontrat au mensh, e ben, tres o quatre personas occitanofònas sus Instagram, fin finau. Bon, n'i a pas hèra de monde dens mon entoratge, fin finau, qui parlan occitan. E donc, èi trobat monde qui parlan occitan sus Instagram. Per ieu, Internet es un astre fantastic per las lengas minorizadas, mas lo problèma que ieu vesi es que, ben, sabèm pas quant de temps durarà, perque l'Internet es una invencion umana e, ben, l'evolucion va fòrça, fòrça aviat, e donc tot aquò es un pauc dematerializat. E ieu, la paur qu'ai es que, ben, un jorn, siá pas pus possible d'accedir a aqueste contengut. Es la sola causa que vesi, perque del senon, es quicòm de puslèu positiu, perque, ben, te permet d'espandir de contengut, de cultura, de creacion, dins tot lo monde en qualques segondas. Es hialats sociaus que son doncas un utís qui permet de botar en contacte locutors esparrisclats de luengas minoritàrias. Pr'aquò, com tota tecnologia recenta e mudadissa, non podem pas conéisher era durabilitat e dispareisheràn bèth dia totas aqueras vidèos, imatges e àudios. En tot cas, peth moment que ja avetz accès a tot un hèish de contienguts de qualitat e a gratis, qui monde passionats e passionants e p'i partatjan.